Okay na imbagag sa pa amin kadagiti Mang Tartarabay kay nagbibuhat ti programa tayo nga DA Car Agri Tungtungan programa iti Department of Agriculture nga dito nga intay maamuan dagiti programa kastamot dagiti the success stories dagiti farmers cooperative and associations tayo iti probinsya ti Apayao. So iti dating gundaway apo kat manipod dito pudtul Apayao ngay kat di manon to yung motibiyan, Jovelyn Valenciano, tapos tika sa ngay kat intimat man maamuan, kapat patangan, dagitoy da mangi turturay, iti may isa nga association ditoy, ditoy samahang nayon ng Apayao Farmers Irrigators Association, ditoy pudtol niya, nga dagitoy ngay kat amun tay manuan niya mo dagiti na aramidan da para kadagiti kung natayong miyembro iti na may isang asosasyon da. So, tintay makakat kadwa tatangan katawan sa balen no saan nga rito makita yung mga tataor niya, naaligta, kanya nga sekretaryo, iti daytoy na asosasyon ni Sir Alejandro Corpus Ibale. Good morning, sir. Good morning, ma'am. Yan, nangagyod golden voice na dyan, inabak na di boses ko. Nya. Anyway, sir, babalin ba nga yung amuyo kanya may daytoy organization nyo, uno daytoy association nyo nga sa NAFEA, kasano nga nabuangay daytoy? Kaano kun kasano, sir? Siya ka po ni Alejandro Corpus Ibale, sekretaryo iti Samahang Nayon ng Farmers Association. Samahang Nayon ng Apayao Farmers Irrigators Association, nga po ng sa NAFEA. Ti association nga po kat na-register di May 17, 2017. Nakaregister ijay SEC, Security and Exchange Commission. Dating association mi apo ket nabayagan nga nakaregister dito ing tinagan na dating aming Kapanikyan Irrigators Association. Yung gapo iti programa iti secretary ay Security and Exchange Commission nga DJ pa nakaregister mi ijay SEC naglaps kada di pa nakaregister mi nga 25 years. Iso nga pinabarumi dati nga nagan, iso nga nagbalinin nga Samahang Nayon ng Apayao Farmers Irrigators Association, nga makunkunang sa NAFEA. Ket kareregister mi lang idi May 17, 2017. Iso dito yun apo nga napabarumi tinagan na. Tata, ada kami mo iti kadagupan iti membro mi, adang kami iti 159 lalaki, adamot iti 75 nga babae, ken adamot iti 10 nga young farmer. Wow. Nga makigamgamulo kadagiti associations mi tamo mi nga dagiti kat makiparpartisipar datap no maabil mi met dagiti nga pagsiatan iti association mi. Ay, wow. So, nagbinta, sir, nakita nga hanlang lalaki, hanlang nga babae, no di kat adapay dagiti ko na tayo nga young farmers tayo. Nya, dagiti agtutubo, youth. So, at least in-involve yung isuda. So, kahit na nga sa one, sir, DJ mo na nga naganan, Kapanikyan Irrigators Association na bayag dadya yan. One ma'am. Oo, so, iti hampay nga naka-register diya iti Securities and Exchange Commission with the SEC anya Naka-register din ma'am ng gapo ka DJ kasta nga 25 years nga mining ang mabalin nga may renew ulit yanagan na. ay so kahit na nga sa one na kumbaga nag-expire One ma'am. nadanon nan DJ edad nga dapat masukatan. One ma'am. Oh, I see. Okay. So, kahit tayo man nga maamuan, sir, sakbay nga kunatayo, nasukatan, iti Samahang Nayon ng Apayao Farmers Irrigators Association. Anya, dagijay serbisyo nga ipapaay, dagijay Kapanikyan Farmers Irrigators Association, Idi uno na idi kasta ngayon ma'am, pinounder digiti naganak mi digiti nga association in 1980s. Sudan iti nang create dating association through iti National Irrigators Association, sudan tinang buangay dating association mi. Ije kami nga nabuangay kami nga kasmisang association ng iti Jemi nga in mandato digiti patakaran iti association na di paglindigan. Iti programa idi ngamin ma'am talagang tilang pangalami iti pundumi iti talagang ije lang annual dues
membership fee, awan fee, pulos mi idi, awan pa iti oo. support mi idi ma'am. Digita ti medyo pagkastam idi panahon pa lang iti tiyempo ni digita kakauna nga pang Pero at least kung natayo sir, kitamkot uray no kas JA niya, naabot na di 25 years. Buwan ma'am. Nga kung natayo nga, ison di time nga dapat ma-renew, Well, DJ kumananagan. Now, anya itikas lang ay nga nagbasaran nyo, nga nagbalin nga iti nagan na ngay kat samahan ng samahang nayon ng Apayao Farmers Irrigators Association. Kasano nga nabukal yung DJ nga nagad sir? Gapo ngamin dati programa iti national government ma'am pinagtitipong mita dati ngaming association ket upat a barangay ti sakupon na. Upat a barangay ti sakupon na nga dati iti area nga 143 hectares nga nangrugi kam kadetang 143 hectares ken itatan adaan kami iti 178 hectares nga ken madama nga expand dati nga area mi. Kapumad lang iti tulong iti gobyerno, iti Department of Agriculture, kastamot iti National Irrigators Association. So kahit na sa Windsor laeng nga may isa nga barangay nya iti naggapuan iti miyembro daytoy nga association. So upat nga barangay kuna anya nga barangay dagiti sir? Dito nga barangay mangrugi iti Kapaningkian, Emilia, Suan, ken Doña Loreta. So nga nagbalin nga Apayao kuna na niya. Buwan, ma'am. So is there a tendency wano daba itikas lang ay nga posibilidad nanto nga hanlaeng nga dagiti upat nga barangay iti agbalin nga miyembro no dikat mabalin mo nag-expand kayo from other barangays or other municipalities kasi wala ito samahan ng mga magsasaka sa Kaljayan, di ba? Ng Apayao. So Apayao composed of 6 municipalities. Ada ba tendency nga kasi or in the future kasi iti plano yun, sir? Ada talaga ma'am, as of now talagang other barangays iti municipality putol talaga na do dati kay maki-membro kada kami ito yan. Iso nga agi-expand kam latta no sino man digi kayat nga may ag-membro may iti association may welcome latta iso da. Tapno dati mako na samaang ng ti intero nga Apayao kaya dati umay maki-abil mo kada iti nga grupo iti association iti Sanafia. Sir, kas advertisement tayo kanya daday tuin niya kadagi jag dengdengeg nga mayat niya nga kumapon iti Sanafia. Anya ba di ko natayo nga serbisyo nga ipapaay daytoy nga asosasyon nyo. Umuna sir mano iti membership fee na, mano iti annual dues na, kun anya dagiti da serbisyo nga mabalin nyo nga ipaay kada kuada. Ati umuna nga kahit mingi pakamu kadigiti padang membro ngeno digiti kayat na iti may ag-membro iti nga associations mi iti Sanafia. No kahit dati ag-membro adalang iti membership fee nga 50 pesos, annual dues na 100 pesos. Makabil damat digiti na dumadu mga programs digiti makinarya ta damat digiti makinarya mi nga balindang mausar digiti combine harvester adamat digiti hauling truck mi nga mabaling mausar tapno digiti produkto ket mabalin milat nga may transport iti sa baling probinsya kaslak man digiti mais mi makapaglawak kami di NFA digiti irig makapaglawak kami ijay NFA di kita nga programa ken mas napipintas nga talaga nga makaumay dadtoy ta dati association mi dumakdakkel tamat iti programa ket pagyamanan nila tamat iti Department of Agriculture ta digiti ipapaayda para iti pagsiyatan iti natwan. Yun, okay. So nabanggit mo na yung Department of Agriculture. Mabalin bang maamuan o anya dagijay kauunaan nga intervention nga naalayo manipod iti Department of Agriculture kan kaano dayjay? Digiti makinarya nga interventions nga nagapuy iti Department of Agriculture idi uno na kami mang limitado digiti malalami. Tinga nagpeswan na digiti ng bini idi awan talaga nga traditional variety pinagtusarami ng kadigiti nga gundawayan na ipakamu kadigiti hybrid rice. Ijay kami nga nakaala kadigiti daduma nga
interventions, digiti rice, digiti libre nga abono, digiti trainings, digiti makinarya nga mabaliming nga susaran ket nakaala kami moten iti flatbed dryer, tiyempo apo ni Agri Kuhuna ay Agri Pinoy idi deti combine harvester na alam mo idi Agri Pinoy pala siguro ang pala matandanan. Tapos adaman digiti drain pagakop iti irik dagijay Rain bagger. tapos dagijay deti kasta ti BSWM pang organic digijay ti mapabil may kun digiti trainings nga talaga tapno mapaadumi iti produkto mi iti association mi da kami nga farmer nagabil kami ay na training kami digijay nang runa digijay palay check nung kasanong masurutin ti palay check tapno mapapintas ti apit digijay iti ni paayda kada kami basta mo iti financial assistance na parmi sa saludo kami iti Department of Agriculture kapo kada di HITA program di rollover fund so iti kami nga nagkaroon iti daktal nga pundo nga ison iti sa sarami iti association min tapno magbaligi deti nga association. Ayun. So, based ka dagijin bagbagam sir inya ado dagijin na awat yon inya nga intervention manipod iti Department of Agriculture. Mabalin ba sir nga ikanda kami iti aslang senaryo or kumbaga kapadasan maybe kapadasan nyo or kapadasan dagiti miyembro yo iti daytoy nga asosasyon no kasano nga nakatulong dahil ito'y nga interventions nga nagapo manipod iti Department of Agriculture kadagiti miyembro tayo sir. Dakil iti nakatulungan na dagiti interventions mo ta ti may isang unay nga talaga imangat iti apit manipod iti low production mi iti di makati apit tanay amu kada kami iti hybrid rice digiti may isang gapuna ken digiti support nga interventions nang nangro na iti libre nga bini libre nga abono digiti interventions nga itilda tapos digiti tatamam madaman iti programa iti Department of Agriculture digiti drone seeding nga pakaminduamin iti may kadwa nga panagtatalon tattan nga nabil mi dati nga drone seeding ijami nga impakastami iti nga 81 hectares ako tinakuberan na dati nga drone seeding data kada iti sumaranumanan adamanan iti modern farm iti associations mi iti Sanapia nga more than 100 hectares manan apo iti mabalin mi nga ma-avail para kada iti modern farm tatang may nga panag-aapit digay iti pagyamanan mi iti Department of Agriculture na digiti support mi iti kada kami handa nga kupas ngino ang tulong kada kami tapno da kami nga farmer ket maparangay mi mapaado mi iti apit mi digiti anak mi mapaadal mi makaipong kami mat iti sangkabasit para iti pasakbayan iti anak mi. Dayta sir after inya nga addan nagiti interventions nga naawat yung manipod iti Department of Agriculture. No ikumparam sir daydi ko nata yung kita tayo idi awampay dagiti nga interventions manipod iti Department of Agriculture. And then ikumparam iti kita yo idi addan dagiti nga interventions kung namtatay nakapaadal kayo kadagiti binyo because of that anya kahit na nga sa one dakdakkel iti kita yo idi addan dagiti nga intervention kumparam idi awampay kasi ba sir ma'am manipod kadagiti support namin iti Department of Agriculture dakalan iti savings mi may panggap kadagiti panagtalon ta nang nangro na kadati napalabas ng tastami ije drone seeding mila unayan manggat ti problema ije nga minggat no para up ka nagpasikka ka ti cost mo ije ket 12,000 pesos iti per hectare tatan gapo kanya program iti Department of Agriculture ije drone seeding na may inusan kami iti gastos isong kadagijay kasta isong namin duwa kami daktal nga talaga nga daktal iti savings mi kung parami iti naglabas nga panawan ta dagijay ket siyempre savings mi dijayon may itid mi kadagijay anak mi para kadagijay panagadal na kenda duman pa nga para iti pamilya mi.
Makita sir kat kas nga ti makikita nga the best nga intervention nga naalayo kat iso ti drone seeding kan dagiti da adyan na kana kat ti fertilizer, drone fertilizer, di ba? Dati drone seeding tapos no ikumparam ba sir no kas pangarigan na agbunubon ka, agpasagka ka sa kanto agparaop mano itikas lang ay nga expenses mo ijay. Ikumparam di expenses mo no ag drone seeding ka. Di ba di drone seeding ka dapat maayosan amin ijay talon before nga i-drone da nga itindagdag ijay seeds. One month. Daktal iti savings mi ijay tano ijay lang preparation ingga na ijay panagparaop mi no regular agparaop kada kami agpasikka. Dakto ti kasusmeg gastos kami siguro itingga na ti 45 to 50,000 iti per hectare. Per hectare. Per hectare, ma'am. Tapos no idi niyam amo kada kami ni drone seeding. Naka-minus kami iti panagsikka, panagraop nga equivalent na iti 12,000 to 15,000 per hectare. Per hectare. Plus digiti programs pay nga ited da nga digiti support nga libre nga bini, libreng fertilizers, digayan iti minus mi isang dakkel iti naka-ekonomiya na dakkel savings mi. Ikumpara-mi iti napalabas nga awang pa digiti nga programs iti Department of Agriculture talaga nga awanen iti halos awanen iti savings mi ta agblend iti presyo digiti kasapulan so nga digiti lang iti pagyamanan mi tantanda ado digiti support nga pang para kada kami nga. So, no, totoo sa circuit, nag-increase day JK tayo after nga at dagiti nga intervention. One month. Oo. Sir, mag-isite ka man pa, malaksid iti ko, malaksid nga kuna tayo nga napaadal yun, dagiti ubing yun because of kuna tayo ada dagiti interventions. Ada pa iba dagiti nga example, wano, makita yo iti member yo or da kayo mismo nga aside from the jengikot medyo makita mo iti kumbaga nagbaliwan ti panagbiag ti may isang farmer. Ti pag may isang pagyamanan mi ken dagiti pagbaliwan iti associations mi mga adu digiti programs kami nga masapon mi nga mamuanhan lang nga digiti rice program tada kami ngamin katangko kami iti rice program ng digiti other banners kami ket ije kami nga may engage pay tapno digiti dadungo pay nga pagingkamam mi ket ada alternatibo habang nga digiti urami digiti apit mi iti pagay ket adalanta pangalan mi tapno digiti daduma pa yung kasapulan mi may kang kami lang iti pagsiyatan. Kin may isa pa yung pagyamanan mi ket digiti agripuhunan iti Department of Agriculture nga bang awang pa digiti nga abit mi ket makaabil kang digiti agripuhunan nga ije 60,000 nga pang 1 hectare nga cost na ket 600 pesos lang 1% per cropping 6 months. Iso nga nalagaan digiti nga programa nga ipapaayda tapno hang kami unay nga maparigatan nga agabil kadigiti nga programa iti Department of Agriculture. So in terms of lifestyle, dagiti farmers tayo. No ikumparam dagiti klase ti panagbiag da idi awampay dagiti da nga interventions nga nawawat yo. Kasano iti biag da idi kanita? No, hindi kami ma'am, talagang awan iti makinarya idi. Tatanta medyo awan digiti kuliglig kunami. Awan digiti pa lang ngamin ini. Itatanta ka puta ada digiti medyo makat iti farmers ta adu matin ti maapit kapu kadigiti nga teknolohiya nga ibagbagada kada kami. Makaabil damotin makagatang damotin iti bukod ng combine harvester, digiti tractors, digiti iti pagpintasan nanta digiti imbes ko mga nga kasapunan dan ko mga angatan kapag ti production dan iti apit kapo kada iti hybridize ket makagatang dan adun iti hamot nga panangikas adun iti mga iti pamilya na dalakkel iti digiti adun ti lugar nan
makapasyar da mo din sa bali. Digay lang mo na iti dakkel nga diferensya na iti tatang ada dua tiri combine harvester na, ada tractor na, cultivator, digay iti may isang pagsiyatan na kumparami idi na palabas. So nakagatang da niya. Kaya po iti savings da kada iti dinaadan kayo ti intervention nga iso tinangrugyan da nya. Medyo nakaurnong-urnong dan. Okay. So kay tayo man nga maamuan sir kuna tayo amo tayo nga adda dagiti bayat nga dumakdakkel puminpintas daytoy ko na tayo nga asosasyon nyo. Hantay maliklikan nga adda nya dagiti makunkunang ups and downs. Yan. Adda ba iti certain down nga nangyari iti association nyo nga daytoy nga ikot nasolusyonan nyo? Iti may isang nga problema may iti association may mga gapo ngamin iti digiti farmers tayo tatang tumataengdan. Digiti kabataan ngamin ang handa unay nga engage iti farming. Iso nga dayjay iti makita mi nga medyo nagkapsutan iti pagkapsutan iti association ta mostly 50 years old pagpangaton kadwan na dagiti iso nga kata encouragement iti women's ta damoten iti 79 women's may tapos yang farmer may adadamoten ket mataduda pay nga makipag-participate kito isong kayat mi nga involved amin digiti digitoy tapno mapasayat ken hang kubas dating association iso nga pagyaman mi ta dating association ket adulat tamot iti makipartisipa ng nanguna kadigiti young farmer ta amuda nga adulat ti pagsiyatan iti associations para iti Sir, based on your observation, anya di PJ ko na tayo nga nati kalidad iti asosasyon nyo nga nang engganyo kadagiti kababaihan, kadagiti daag tutubo nga agmiyembro iti daytoy asosasyon nyo. Iti may isang inaramid mi ma'am gapo kaming kadagiti programa ti Department of Agriculture di RSBSA nga masapol nga agri-istruda tapno makaabilda dagiti nga programs hanlang nga babae hanlang nga lalaki nga isulang iti mabalin iso nga i-encourage mi isuda pati babae umayad da makipartisipar no makigamulo makipagmembro tapno ije patas nga panagpartisipar iti babae ken lalaki ket adada amin ije nang nanguro na iti yang partner. Ayun. So napintas DJ apo inya nga kun natayong strategy nga inaramid yo. Now, sir, madamag ko man kadagito idang interventions nga nawawat yo kasano nga nabenepisyaran wenno pinagnumaran dagiti miyembro. Ti nabenepisyaran dagiti miyembro mi gapo kadagiti roll over farming dagiti nosusarmi iti by gumatang kami tabuno ipabulod mi minimal lang iti interest na tapos digiji interventions nga kayat da nga digiji makinarya mabalin da nga usaran nga limitado lang met iti sila ngay renta na ti digiji makinarya mi nga mi buludon da mangtid lang iti the whole day mangtid lang iti 200 pesos isudan iti mangusap dagiti nga makinarya dagiti hand tractor dagiti iti may isang pribilehiyo da tapno dagiti private kami ket nangina per oras lang kami isang dagiti intervention makinarya mi kas jeti pumpay ami tapos no dagiti combine harvester mi adamot lang iti no kasanot kinadakkel dagiti renta ngino share DJ apit DJ volleyball kuna mi. Oh, when volleyball. Basbasit ti itid mi nga panaka kistay DJ yung apit datap no makatulong mo lang iti sosyon para kadakwada. So anya di strategy yo sir nga syempre iti kaado ti miyembro yo. Handa ano kas pangarigan mapagyahan mo mapagigidtan nga agapit dayjay. Anya iti kas strategy yo tapno iti kas ngay ket amin dagat maserbisyo ano dayjay makinarya. Tipon una nga rami din mo man masapol nga pa-schedule da tapno dagiti schedule mi ket
first come first serve ngamin tapno hang kami nga marigatan na isuda ket maraman da amin mapadasan da amin dagiting serbisyo iti association may mapadasan da amin iso nga napadasa mo ang kapelang agdubli usa padasen man di so marunon tapno amin ket makinabang ken digiti serbisyo iti maraman dapat lang amin. Ada ba iti kasagundaway nga nagkaroon pa iti problema in terms of kada ito nga panampabulot talaga iti makinaryayo? Ti may isa nga problema min no pa mang digiti no in kaso nga mayran na nga digay approval digay makinarya digay lang talaga nga masapol mi iti kwarta nga pang repair ket ma-delay man digay nga schedule. Iso nga digay kami nga kinaawatan kadigiti padami nga farmer nga ibagami nga kastoyan nag-trouble digito inusang kadigiti financial nga matters nga hami nga mabalin nga ihangkas ka rin nga nga maka-irwar kami iti pundo ti asosasyon nga pang support mi mo lang nga sigod digiti iti misa nga lapod no kasano nga hami nga handam unay nga maka-avail nga sigod digiti programa. Pero at least awam mo itikas lang grabe nga problema. Awang mo ti grabe nga problema mga tilang may isang talaga ti makita mi ti nga meaning digiti kina taeng digiti officials ken digiti members iti association ket medyo tumataeng dang ket may handa unay kayan iti agservisyon digiti may isang nga laptop tapno hang kami han unay nga makagunay nga minti association no medyo nataenganan digiti officials ken members ng so nya iti makikita yung solusyon na dali sir. Iso nga dito ma'am, encourage me digiti young farmers, digiti padaming kayat na palang ag-engage iti farming ng nanguruna iti rice nga digiti anak me, encourage me nga makipartisipar da iti associations, ag-engage da iti farming tapno adamot lang iti may buray tayo nga may i-share tayo iti kapagilya ti kalugaran tapno digiti kung kuna tayong dito association mi kayat mi ti aim mi ng vision mi mission mi ket agbalin kami kung mga rice sufficient kinan lang dito iti association mi no dikat maka-contribute kami pa iti daduma pa nga rice iti naduma-duma nga probinsya ken iti entero nga Pilipinas. Pas lang rice processing kayo. Aglako kayo kasay. One month. Okay. Sir, kada gito ida nga interventions nga naipapaay kada kayo. Siyempre, iti may isang kaya tayo kumakot longer life niya. Dagito ida nga makinarya, kuno nyaman dagita da nga naitid kada kayo. Anya DJ kas lang ay nga akmanmet iti asosasyon. Tapos iti kasakot dagito ida nga makinarya, kuno intervention nga naitid kada kayo. Ngayon, bumayag, kuno long lasting kumaitipyan na. Iti may isa nga talaga nga patakaran iti association ng pangkit ilalaan da digiting interventions, digiting makinarya, tapno agbayag. Kustodya po ni association ngamin iti mang-repair ng dapat kustodya mo ni farmer nga bumulod nga ilalaan na digiting interventions nang nangulong digiting makinarya, digiti pagbilagan mi digiti flatbed dryer ma'am, digiti MPDP, multipurpose pavement. Digiti dapat nga ipakpakunay mi kadakwada nga maintain na rin mi digiting nated tapno nabaybayag iti serbisyo na ket may benepisyaran iti asosasyon. Ayun. Nabanggit mo sir yung MPDP or multipurpose pavement niya. Kasano nga nakatulong dito kadagiti farmer members tayo? Dakkel titulong na dito yung MPDP ma'am ta limitadon iti panakapukaw ng loss iti apit kaysa di agbilag kami ti kalsada mapadalanan ti lugan maperperdi may building iti kalsada may maala ngeno dagiti MPDP adda nakainta iti hangaman may isa detang may isang kaslang ay apit ni may isang paging tama ay hang ganun dito lugi lugi DJ no ada MPDP nga pagbilagami ta kung parami ti kalsada dakkel nga lugi no ita kami nga bilagami nang nangruna no mais kun natayo niya tanuin waram dita kalsada no nagnati lugan
iburais na mamin, ado ti maibos, ado ti maipandiigid. Ano. Ayan. Kan of course, na tayo maliklikan iti aksidente. Ayan. Kasi syempre, sika nga bilbilag iti kalsada, risky mo't lang din dyan, delikado mo't lang din dyan, tadi mo amo, no, hamo masiputan dyan lugan, nga mabalinda ka nga madumpar. Diyan niya, handa ko na nga basol data, apay nga daka di kalsada. Diba? Kasi nga mas napintas ka talaga no data NPDP. Pero sir, talaga mat nga ko na tayo, always adalata iti ko na tayo nga rumswain niya. Ayan yung strategy yung mat nga sir. Kadagay halimbawa, nagigita member yung apan magibaga nga ang bilang da ijay multipurpose pavement yo. As laman lang gali makinarayami mga sapol lata mga da schedule da. Tapno minno adu nga min ano nagsasabay iti panagabit mi pagbibingayan da dayjay nga portion dayjay nga MPDP. Mabalinti do nga tao, talo nga tao, tapos sumaruno kasi tumanon tapno maramananda mapadasan na lang dito nga MPDP kat padasan na lang. Ayun, kasi baka no dyan may isa katun bigat kanton ko nang katun bigat ka nagtulong. Oo. So kasi schedule no saan ka pabalinda iti at lang arrangement lang iti membro pati kung may ano. Okay. So, mabalin ba sir nga kuna tayo nga ay kasi din bagam tayo nga nagdo nga improvement iti panagbiag niya nagitida. So sa in terms of kuna tayo mot nga DJ market kasunod iti kas nga market yo kadagiti da produce iti kooperatiba yo or iti association yo. At market mi iti rice market naka-engage kami iti private mostly nga iti private noon di kami ning kadwan na kami ket sariwa di ilako mi. Okay. No na harvest sigud nga dani private ngem gapoy iti program iti NFA nga napinpintas iti aglapot iti NFA tadakdakan iti presyo na iso nga tatang ije kami nga makiparpartisiparan ije kami naglako i-form yung iti padami nga farmers nga ikumpara mi ije private price kumpara ije NFA katangat ka to iso nga adun mo tin itikep natin mo panaglapot yan eh tapno nangatong ang presyo kat ma-abil mo mo. Ayun. Kasi no fresh nga sariwa ko natin adayo nga nabababa presyo niya sir. Yun. Oh, kumparam no napintas ti pan naka-dry na. One ma'am. Oh, okay. So at least suportaran niyo mo lang dito ko nata yung programa iti gobyerno nga mailako ti NFA tapos ti kasapat ni in terms of paada iti mausad. One ma'am. Yan. So sir, manudi ko nang tayo nga hektarya yun 187. 87 187 hectares. DJ kumbaga talon amin DJ members. One ma'am. Iti Sanafia. Irrigated ma'am. Oo, irrigated. So at least kung na tayo hangkay unay nga problema in terms of water niya. Kasi irrigated dagito amin nga taltalon yun. One ma'am. Ayun. So bali no kasi ba sir kumbaga synchronous ba dagiti panagmula yo agigiddan amin dagiti da nga portion nito agigidan iti kunatayo nga panag raraep panagmula kasjay. One ma'am. Iti kada kami sasabay kami namin ma'am. 1 month period lang kami. 1 month lang kami duration mi. Example ko iti bulan iti December. Glen prep kami jay bulan soaking kami jay iti bulan iti December tapos tapno makarag kami. Jay ka mamami ng makarag kami iti bulan iti December after 25 days. Jay kami nga makarag tapno gapit kami iti bulan iti tapos iti March, sila ko makadaytoy. Iso nga gabote irrigated kami, adamot lang di susuruton mi. Nga water delivery nga papay iti National Irrigators Association, ngano ititan iti Taganiya ti Padanom, ije kami nga mamaminsan kami nga agtalon tapno synchronous kami. May isa kami mamaminsan kami nga agtalon, mamaminsan kami nga agapit. Tapno mo baydaran mi digiti sakit iti pagpagay.
Bigita lang iti tapno hang kami unay nga problema no anaman digiti dumteng nga problema kiti kapagayan mi. Ayun, okay. Kantap no maiwasan aja, siyempre no, dadagiti po nata yung saksakit, hindi pagay. Maiwasan. Tano, si katinaud-udin, nagapit to di karuba mo, si kanaudi, mapanamin kanyam. Kuan ma'am. Okay. So, nabanggit mo dali drone seeding. Di ba, no, kung natin yung drone seeding, direct di niya, Kuan ma'am. direct nga, di pagay, di binim, itinag di drone. Kuan ma'am. Kuan. Samantalang no dagiti da transplanter o no dagiti da agpa raup ka, di ba bunubon pa lang dajay. Kuan ma'am. Sir, kumusta iti kwa? Based on your observation, kumusta iti tako na namin ba ngayon na nagkandak iti drone seeding? Kuan ma'am. Oo. Kumusta sir iti kunata yung yield no agusar pa di manual nga bunubon kayo, pasat ka kayo, agparaup kayo, or di transplanter, at least na bunubon pa lang dajay. No, kumparang EJ drone seeding, kumusta iti api? DJ napadasan mi nga drone seeding iti duang nga season may kadwatat tamangon kadatay mo The na first season, oo. Kuan ma'am. Base kada i-survey mi iti individual farmers talagang imangat. Imangat naman iti 5 stocks kasjay iti drone seeding. No nakapit na kumay iti 100 ka bans, makapit baling nga 105, 110 ka bans. Bigay iti daktel nga kastana nga imangatan digay nga digay drone seeding mi. So nga daktel tiyam mi so nga pinidwa mi puli nga dahil nga may kadwa nga panagapit nga umangat na nan iti apit mi kumpara no ag transplanting kami. So talaga dakto iti advantage na no drone seeding. Oo. Bali no drone seeding ba sir, mabalin nga DJ, di ba nagdi agaaba yon? Nagdi dati pwede nga pakay-applyan na nagdi drone seeding. One ma'am. In unay-unay ni Department of Agriculture nga may mga talagang compact. Compact iso nga dagiti nga naarami kada kami iti may nga area may kat ada ni 35 hectares, ada 15 hectares, ada 20 hectares iso nga dagiti talo nga site kami tatan ti di naka-avail iti nga drone seeding mi kada ti may kadwa nga season mi. Iso nga ag-expand iso nga tatada man dati modern farm nga kasdamot lang kada drone. Siguro blessings kada kami nga farmer ta ipapaida kada kami dagiti nga programa iti Department of Agriculture tapno makaminus kami iti gasto, makasave kami pa iti gasto dagiti iti may isang pagmamalam. Curious ako ito yung drone seeding sir kasi at least na experience yun niya. Kasi no iti kumbaga, syempre no agparaup ka linlinya data nga talaga. Yan. Pero ito ti drone seeding talaga nga di panagtinag na. So kasano iti no base iti makita yo DJ panagdakkel da. Kun DJ kunata yo nga di panagado iti ginagana DJ di panagdakkel na. Base ka ije pa nag-drone mi ma'am, ije hindi ka sana. No biningamin kat masapol mi iti 21 kilos nga hybrid rice para kada ije drone. Yun no 1 hectare. 21 kilos. 21 kilos hybrid rice para iti 1 hectare. Okay. Yun no ije transplanting, yun ije pa nagraup. Masapol mi lang iti 15 kilos. Iti may isang hektarya. Okay. Ngayon di pagpintasan na ije drone nga mi ma'am, awan mo na iti kasapulan ng tao manpower. Kasla ko madijen, hamong kasapulan iti mapan agiwaras iti bunubo, nagsikta, nakasig kay jayan. Tapos yung panagabuno, drone manen iti agabuno, panag-spray, drone manen iti agabuno. Kat limit, digijayeng napintas nga save me digijayen tapno hami unay kasapulan iti manpower tapno digijay ket ano ganan hang napakarigatan ni farmer. As long as dating kwarta. Bali, sir, hindi ko na kon. DJ, no agparaup ka, iti transplanting ko na iti 1 hectare. Mano nga oras or mano nga daw? And then mano nga oras no agpa-drone ka? DJ drone ma'am kaya na lang iti mga 1 hour. 1 hour lang siguro iti 1 hectare ma'am. Tapos no DJ
ije pa nagpara ngaming kasabunan iti tip 5 nga tao siguro ket kaya na iti may isang aldaw nga pan. Di ba sektarya? May sektarya ma'am dijay. Ngem nga masapol ije mo pa nagsikka. Masapol mo mo iti 5 nga tao nga mangsikkamot ka dijay nga dijay may ira. Dagseksak ka, ada bang irara? Ano may sige So dakdakkel ti gastos. Dakkel. Uray no ko nata yung 6 kilos sa niya iti diferensya. No, ijay na traditional nga panagparaop, no, kumparam iti drone. Kasi kung 1 hectare, kung hybrid seed, no, usar mo 15 kilos. While, no, ang drone ka is 21 kilos. Anya, iti lang makikita yung rason, sir, apay nga, bigger, no, dakdakkel iti, kung nata yung maialat para iti drone, kumpara, no, yung traditional nga panagbunobon, agsak ka, tapos agparaop ka. DJ panagbunobon mi kami mangket dakdakkel to kami nun DJ kinayo DJ get up. Yung spacing na kami nung 20 centimeters isong nga medyo adayo. 20 by 20 ngon 20 by 15 centimeters distance kadiyara up. Kumpara ka DJ direct seeding kami ng halos 2 inches, 2 inches lang, nag-aabay dan nga kastay niya. Ma'am, isong at aduti talagang may broadcast, may drone nga seedlings, ta digyan nga ron, as a seedling, panakaitas. Sagsag guys nga talaga. Yeah. Okay. Pero at least, dakdakkel pa lang based on your observation or based on your experience. Sir, kung dakdakkel na tayo iti, kita ijay drone seeding. Dakdakkel iti yield kung nakumata, kunam ko 5 ka bands iti kaslangay nga pag-increase na PJ drone. Ayun, okay. So, at least dito nga napintas natin apo nga inkay nangagan dito ikot testimonya iti nakapadason iti drone. Pero syempre, dagiti daada iti dadu mga Cordillera nya nga ada iti banbantay dagiti taltalon na nga mabalin kanya dali jay, di ba? Tano nagkamalikot dapat ti drone ko day patag niya talaga. Nya sir, naawan ti sagabal kadagiti da. So this is good. Kadagiti da nalalawa iti taltalon na kun patag. Hanga mabalin iti terrain, iti other Caspreco Mati Mountain Province and then other part of Apayao nga nangangato dagiti da kunata yung taltalon da. Dito siguro Luna, Puntol, Marcela, Flora. And kunata yung some part of Mountain Province maybe. Pero I think Paracelis lang, pero more on pamot lang lagi jay. Ngam no others talagang ijay da traditional nga way of planting nya. Okay. So napintas na jay nga dito gamit ti baro nga programa or serbisyo ti Department of Agriculture nga dito drone seeding. So anyamat kay tiwas lang nga i-promote mo ba sir dito drone seeding nga dagiti daduma pa yung associators? Kahit po ngayon encourage kadagiti padang farmer nga dagiti dadto mga associations nga ampay nakapadas. Patasin tayo iti agusat iti drone, maka-ekonomiyan tayo ako, makasave tayo iti ingana iti 15,000 pesos para kada jay transplanting ken iti panagsika, save tayo no kada jay ako. So nga dagiti programa iti Department of Agriculture, subten tayo kumaisuda, dagiti nga programa nang nangrona kada iti drone seeding tatta ta isuda iti kabarwanan nga unay da nga ipakamo kada tayo ket may sana kon nga testimonya nga talaga nga dayto iti samahang nayon ng Apaya Farmers Irrigators Association pakaminduan na dayto apong nagusar napadasan nang ngumadamutan iti apit mi adamanen sumaro nga programa iso nga kayat mi encourage mi kada kayo padang manalo iti other nga association patasin tayo dagiti nga programa tapno makasave tayo ken makatulong tayo lang kada tayo nga padang farmers ken iti association. Yun, okay. So, adati sublak nga sa rodsod, sir. Nabanggit mo tayo 79 nga babae, iti membro, iti association nyo.
kasanumot nga based on your experience uno based ka dagiti nakikita yo kasano nga uno adda ba iti nagbaliwan iti life dagiti da nga babae nga nagbalin nga miyembro iti association mo. Ije kadagiti membro mi nga babae ket dakkel iti naipay da nga tulong at lalo kadagiti panangi palakad mi kadagiti nga associations ta kasapulan mi nga talaga iti membro nga babae tapno dagiti nang nangrula kadagiti paperworks no saan kadagiti kasapulan mi nga daduma pa nga activities iti associations ket adadalat nga suporta kan digijay programa ket kaya damot nga aramiden hanlang lalaki iti makayo ket kaya damot aramiden isu nga dakkel maten iti nag-improvean kadigiti women's digiti babae nga kaya dati mag-engage iti paraming ta adumot iti makuna kunada nga adu ti benepisyo iti associations para kada kami nga babae isu nga muslim adun iti makipagpartisipar nga babae iti association. Saanan lang nga dayjay notion da idi nga bagbagada nga ti babae ket Para bareng. para balay niya agyan lang ijay balay asikason na ni asawa asikason na ni anak diba mang taripato ti unang ti balay pero da kayo mismo ti nangibagan nga adon nga kababaihan iti nagbalin nga miyembro ya. So sir, on the part of the gitag tutubo kasi makita kat medyo basik pa lang anya iti miyembro yo sa nga pulo lang. So anya iti maibagam kadakwada, ma-encourage kadakwada tapno ti kasangay ket makipartisipar damot iti daytoy nga asosasyon nyo kun tagbalin damot nga kunata yung member iti asosasyon. Kadigiti young farmer memang talagang i-encourage mi nga ming kadakwada ta mostly nga ming ipakpakamumin digiti programs para kadakwada. Digiti programa digiti kabataan Young farmers ket adu nga minin tinakabil iti nga digiti scholarship grants iti young farmer digiti livelihood da isu nga kayatdan iti madudang umadon tapno kayatdan iti makipagpartisiparan kasla iti nga awan iti bibyandan iti farm kadagiti isu nga digiti pagyamanan mi ta adu digiti programs iti livelihood nga may mamay kadagiti kabataan isu nga adun iti kayatnan iti makipagpartisipar. Pagyamanan mi iti tulong pa iti ATI. Kay so dapat iti may isang amang train kada kami kadagiti kabataan. Tayo iti napalabas nga November may iti ATI dito nagkandak da iti digiti kasano iti kadagiti farmer digiti ubing kasano ti mangusar kadagiti rice transplanter digiti kasi isu nga kayat dan nga umangangat mo iti kalidad digiti kabataan masusuro da mo kasano iti nag-engage iti farming. So makita yung kat useful dagita da nga training sir. One mo. Okay. So kadagiti sir balik man dagiti da interventions nga naalayo. Adda ba itikas lang akong baga social impact na kada kayo or adda ba dagiti da nag-employ yo na ikanyo ti trabaho because of those interventions? Iti interventions mi ma'am namin kit kasta digiti na impact na kada kami adu mo tinatulungan min nga na-endorse iti association staff mo isu dapat maka-employ damot iti daddu mga ahensya ta digiti daddu mga graduate iti agriculture mo nga kadwaming anak mi nga farmer kada kastang ijay mo nga siyempre makabaling kami mo na makatulong may endorse mi isu da nga mabalin siguro mo ang dagiti anak mi ket agbalinda mo nga ma-employ mo iti gobyerno kung kunami isu nga pagyamanan mi ta dagiti impact iti associations kuno dagiti programa ket ito damot lang para kadagiti anak mi tapno adamot lang iti pagsapulan dangin trabaho da para kada pa. Sir, nabanggit mo tatay na medyo may nga worry yo ngayon makita yo dagiti membro yo ngayon 50 years old and above nya dagiti dapat syempre kun natayo do 50 years old kat hangag balin hangag pababa mo tanya the age na nya hangag balin nga 49 48 47 kasi jay no di kat agpangato so masasidagtayon kun natayo kadagiti da senior citizen nga maminsan kat syempre kun natayo senior kita kat dapat
agenda kadagiti balbalay inya. Anya tikas lang encourage mo kadagiti da ang tutubo. Tapos tikas lang ay ket hantay to nga ag problema kadagiti mangsukay iti dagdagatay. Kahit nilang ipakamo kadagiti tutubo nga susurunday iti ag-engage iti farming, tayo iti farming ket talaga nga ada iti pagingkaman, ada iti dakkel ti potential na iti farming, hanlang iti rice, ada mo iti fisheries, kundi iti vegetables. So nga kung kunami kadagiti anak may digiti young farmers nga talaga nga encourage mi ida nga sumurot da iti farming padasin datahan lang pagbalinin da nga as lang ay inspirasyon tapno dagiti nga padas mi idigat mapadasan damot no kasano iti farming nga at although nga damot rigat ng tatan puro high tech kastan iso nga encourage mi isuda nga handa nga panawan iti farming dadtay iti talaga nga pagingkaman iti dakkel nga para iti pamilya. Kung tatangagon daw ay sir inya kay Kutwa, maka-farm ka nga oreha nga si ka iti mapanmanggamullo ijay pitak. Ya. Tay diyon unana ngay ket numadi ka agdaraw na hamo nga apan hangka tumakder nga apan ang mga alaon jenwang mo, alaon day jay arado, kung jay suyod, haan nga maayos day jay pagmulaam. Ya. Samantalang nga panahon, bagamlatan nga ayabam lang liya da traktor na, ayabam lang liya da kuliklik na, inka aramitin day jay. Madamdaman na simpaniya ayabam tumutan day jay ag raupod, ag mula, ada jayan. Ana? Tati sitwasyon tata. Pero, at least kung na tayo, bagit ito ubing ka talaga, itigas lang tadi karo din ko, they survey lang ay ko. Parang nasa 57 na naplatan, na 55 kung naman ko nagitid the farmers na yun, awanan nagitid ang tutubo. Yeah? Mostly kadakwada, kaya't dangay ko tagbalin nga attorney, tagbalin nga abogado. So, ano, kastanto ang amin nun, awan to timang sukay day taltalon di dagdaga, dapat nga tamagatang nga bagas. Nga. Yun. Okay. So, baka dapat ikayat mo nga i-share, sir, nga experience at association nyo nga mabalin nga pagadalan dagiti da dumapay nga associations. Mas lang nga dagiti good practices yun, sir. Iti may isang pagyamyamanan mi iti good practices mi iti manggat gapot na endorse iti digiti teknolohiya iti farming. Deta ti may isang pagyamyamanan mi nga araw ko mi digiti nga teknolohiya tapno umangat digiti apit mi digiti produkto mi. Then pagyamyamanan mi iti National Irrigators Association gapon iti programa dang solar pump aging expand digiti nga area mi. Dati nga ito nagtatay mga 143 hectares nga irrigated tatan adan iti solar pumping ayanan iti generate iti 10 hectares to 15 hectares na solar pump iso nga lumawa iso nga digijay nga programs ken digijay nga kastanakit iso nga dakkel iti impact iti associations ken da kami nga farmer. So digijay da taltalon nga han nga maabot iti irrigasyon diay iti uyo sa ranyo iti solar pump. Ayun. Okay, so siguro hantulang nga 187 hectares niya, sir. Tagbalin nga taltalon dito yung ayan nyo. Dito yung puntol, no? Dito manay na yun nga manay na yun. Okay. Sige, sir. Thank you very much. Pero sakbay na data kat anyamot iti ko na tayo nga maibagam kung makunam iti funding agency ng mga interventions iti Department of Agriculture. Kahit ko lang agyaman iti iti panagyaman iti Department of Agriculture kadagiti hangag patingga nga suporta nga ipapayo kada kami digiti baro nga teknolohiya nga ipapaadalyo kada kami digiti interventions nga awan pulos sarday nang ititidyo kada kami digiti libre nga bini, libre nga pataba, digiti abono, digiti makinarya. So nga daktal unay nga tulong para kada kami nga associations, kada kami nga farmer, iso nga sapay kumata iti Department of Agriculture ket agtuloy latta daytoy nga programa tapno iti kada kami nga farmer ket umangat met iti panagbiag na
adamoten iti kalidad tapno iti daytoy nga pagilyan ken kaduan na ket rice sufficient kumamot iti kadatayo amamin iti pagilyan tayo. Yun. So, kaya tumot nga kunatayo ang klayo data mission vision nyo iti kaya ti Department of Agriculture nga food Sufficient. sufficient and food security. Yan. Nga amin ko man nga miyembro iti may isang asosasyon or amin nga Pilipino dito Pilipinas nga ikot kunatayo nga adda iti maisaam, adda iti maidasar, iti lamisaan, iti kanito nga tiyempo iti panangan. Awang kumadagigay lumangan, awang kumadagigay kunatayo nga maminsan lang iti maysa nga aldaw. Ano yan? Diba ti maysa nga kayat iti asosasyon niyo sir nga mapasama ka iti miyembro iti sanapian. Kun ma'am, di iti may isang aim kin goal mi nga talaga tapno iti may isang association ken may isang miyembro ka talaga nga umangat. May isang pagwadan, yun no, may isang pakakitan nga talaga nga iti tunggal pamilya ket addamot ten isaan na nga nawadwad, addamot ten itid na iti napintas nga masakbayan digiti anak. So nga digiti iti pagyamanak tunay iti Department of Agriculture, nga digiti nga interventions ken digiti support da ket takod unay nga tulong para kada kami. Yun. Okay. So, sir, thank you very much. Sitiin tayo nga gundaway, tinumutog yang na-share yun, nagtitida ko natin yung mga good practices na inararamid iti asosasyon nyo. But sabi ko ma, nakadagiti at dingdang at pinagbayboyan iti programa tayo ngayon nakaadal da, nakapidot da, iti sursuro, wano estratehiya, nga mabalin nga i-aplikar da, iti asosasyon da, tapos iti kasta matulad da, iti sanapiya nga successful. Ayun. Thank you, ma'am. Nanggag ko sir, tatakal iti kondo, iti sanapiya, tatain niya. Kat may sansang i-aiman nyo, kat DJ. Ayun, di may isang kwayon, arapaap yun, nga pagbalinan ka asosasyon nyo. May isa kaming umbrella ko man panakada kami iti Big Brother. Big Brother iti interong association iti pudtul. Kaya't mi nga da kami kumatagbaling nga Big Brother. Iso nga araramidin mi digiti dadto mga requirements tapno da kami iti pagtuladan iti dadto mga associations ta damat dadto damat pundo iti associations nga mabaling usarin digiti interventions iso nga digiti nga pundo ket maabil man lang digiti padaming member iti association. When we say Big Brother, under the farm cluster. One F2C to. cluster. Well, okay. So, thank you very much, sir. Thank you, ma'am.